Madainn agus madainn mhath dhuibh uile, tha mi an dòchas gu bheil a h-uile duine gu math an-diugh. 'S e madainn Diluain a th' ann a-rithist, toiseach seachdain eile, agus tha mi an dòchas gun robh deireadh-sheachdain air leth math agaibh ge bith càit a bheil sibh. Is mise Shona, agus seo Bookbug, agus tha sinn a' dol a dhèanamh seisean eile airson leth-uair a thìde còmhla ribh an-diugh. Dè mar a tha a h-uile duine, a bheil a h-uile duine dòigheil, a bheil gàire mhòr air an aodann mar-thà, tha mi an dòchas gu bheil, fiù 's ged a tha sibh ag èirigh tràth tràth air madainn Diluain, agus tha mi an dòchas gu bheil sibh modhail, agus gu bheil sibh deiseil airson seisean làn spòrs, agus seinn, agus gluasad, agus dannsa. Nise, an-diugh tha sinn a' dol a dhèanamh seisean mu dheidhinn na speuran agus an adhar, agus a h-uile càil a chì thu shuas an sin. Ach an toiseach, tha sinn a' dol a thòiseachadh leis a' chiad òran a bhios sinn an-còmhnaidh a' seinn aig Bookbug. Bidh sinn a' cur an teddy air ar n-uchd mar seo, agus bidh sinn a' cur an làmhan suas, 's gan toirt sìos, agus bidh a h-uile duine a' seinn còmhla, bidh sinn a' seinn. Madainn mhath, madainn mhath, 's math gu bheil sibh ann. Madainn mhath, madainn mhath, 's math gu bheil sibh ann. Ai, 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 's math gu bheil sibh ann. Ai, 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 's math gu bheil sibh ann. Seo a-nis, ma tha sibh air a bhith ann an seo roimhe, bu chòir fios a bhith agaibh air an òran sin, agus tha mi airson a h-uile duine a chluinntinn ga sheinn còmhla rium. Nì sinn sin aon uair eile. Madainn mhath, madainn mhath, 's math gu bheil sibh ann. Madainn mhath, madainn mhath, 's math gu bheil sibh ann. Ai, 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 's math gu bheil sibh ann. Ai, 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 's math gu bheil sibh ann. Seo a-nis, a-nis, tha mise a' faicinn gu bheil daoine air an cois cho tràth 's a ghabhas, agus daoine ag ràdh halò mar-thà. Tha mise a' dol a ràdh halò ri Ivy, madainn mhath Ivy, agus madainn mhath gu Matthew cuideachd, tha mi an dòchas gu bheil sibhse gu math, agus madainn mhath gu Ryan, halò Ryan, agus madainn mhath gu Daniel, halò Daniel, agus madainn mhath gu Mara, halò Mara. A-nis tha fios agamsa gur e cù a th' ann am Mara, agus sin a' chiad turas a-riamh a fhuair mise halò bho chù, 's tha sin uabhasach fhèin math. A-nis, tha mi a' faicinn cuideachd gu bheil dithis eile dìreach air a thighinn a-steach. Madainn mhath Grace, tha mi an dòchas gu bheil thusa gu math, agus madainn mhath Kirsty. Seo a-nis, tha taigh làn gu bhith againn an-diugh, saoilidh mi, agus bidh seo uabhasach math nuair a thig e gu faicinn na h-òrain nas fhaide air adhart, far am bi sinn a' cleachdadh ainmean dhaoine. A-nis, cuimhnich gum faod sibh halò a ràdh uair sam bith agus gun cluinn sibh mise ag ràdh an ainm, agus gu h-àraidh ann an òran. Nise, saoil a bheil fios aig duine sam bith a tha a' coimhead cia mheud planaid a th' againn, a bhios a' dol mun cuairt an aon ghrian 's a th' againne? Ceist mhath a tha seo, nach e? A bheil còig ann? No a bheil barrachd air còig ann? A bheil seachd ann? Tha mise a' smaoineachadh gu bheil fios aig a h-uile duine cia mheud a th' ann. B' àbhaist nuair a bha mise òg, 's tha seo a' dol air ais greiseag, gun robh naoi ann, ach a-nise tha iad ag ràdh gu bheil ochd ann, nach eil? Agus an urrainn dhuibh ainm a chur ris a h-uile planaid? Chì sinn. Mercury, Venus, an Talamh, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus agus Neptune. A-nis, an robh fios agaibhse air a h-uile gin dhiubh sin? Ma bha, tha sibh a' dèanamh math dha-rìribh. Nise, 's e am planaid as fheàrr leamsa am planaid a tha gorm. A bheil fios agaibh dè am fear a tha sin? An dath seo? 'S e sin Neptune, 's caomh leamsa Neptune. Nise, airson a' chiad òran a tha sinn a' dol a sheinn, tha sinne a' dol a sheinn mu dheidhinn creutair beag annasach. Agus air a' chreutair bheag annasach seo, a tha shuas anns na speuran, tha aodann uaine fada is gobach air, agus tha sùilean mòra soilleir is buidhe ann. Saoil am bi cuimhne agaibh air sin? Nì sinn sin còmhla. Chunnaic mise creutair beag annasach, creutair beag annasach, creutair beag annasach. Chunnaic mise creutair beag annasach, shuas anns na speuran. Tha sibh ga leantainn math dha-rìribh. Bha aodann uaine fada is gobach air, fada is gobach air, fada is gobach air. Bha aodann uaine fada is gobach air, shuas anns na speuran. Agus a' cuimhneachadh gu dè an treas rud a thuirt mi? Bha sùilean mòra soilleir is buidhe ann, soilleir is buidhe ann, soilleir is buidhe ann. Bha sùilean mòra soilleir is buidhe ann, shuas anns na speuran. Ò, tha sibh math air a bhith ag èisteachd. Nise, a bheil fhios agaibh gu dè eile a bhios a' tighinn bhon an adhar? Dè eile a bhios sinn a' faicinn agus a' cluinntinn agus a' faireachdainn cuideachd? A h-uile seòrsa sìde a bhios againn, 's ann shuas bhon an adhar a tha e a' tighinn. Agus uaireannan, ma tha droch stoirm gu bhith ann, dè bhios sinn a' cluinntinn? Bidh sinn a' cluinntinn tàirneanaich, nach bi? Tha fuaim eagalach aig tàirneanaich, ach cha chreid mise gu bheil tàirneanaich gu bhith againn airson greiseag a-nis. Agus an uair sin dè bhios a' tighinn le tàirneanaich? Bidh dealanaich. Agus an uair sin bidh uisge. Nis, tha òran ann a bhios sinn a' seinn airson seo. Is bidh sinn ag ràdh: Cluinn an tàirneanaich, cluinn an tàirneanaich, èist, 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 èist. Seo an t-uisge a' tighinn, seo an t-uisge a' tighinn, bidh sinn fliuch, bidh sinn fliuch. Nis, an robh sibh ag èisteachd? Nì sinn sin a-rithist. Cluinn an tàirneanaich, cluinn an tàirneanaich, èist, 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 èist. Seo an t-uisge a' tighinn, seo an t-uisge a' tighinn, bidh sinn fliuch, bidh sinn fliuch. Seo a-nis, nì sinn sin aon uair eile. Cluinn an tàirneanaich, cluinn an tàirneanaich, èist, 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 èist. Seo an t-uisge a' tighinn, seo an t-uisge a' tighinn, bidh sinn fliuch, bidh sinn fliuch. Ò, beag bhon bochd, tha sinn air a dhol fliuch cuideachd leis an uisge. Nise, bidh fios agaibh ma bhios sibh a' coimhead Bookbug dè an ath rud a bhios sinn a' dèanamh còmhla. Bidh mise an-còmhnaidh ag iarraidh agus gum bi plaide agaibh airson an ath phàirt dhen an t-seisean, agus tha mise a' dol a dhèanamh mo phlaide fhìn a-nis. Nis, tha mise airson toirt a chreids gu bheil sinne a' dol suas dha na speuran, agus gu bheil sinne ann an soitheach còmhla. Agus nuair a bhios sinn a' dol suas dha na speuran, bidh sinn a' dol suas, is suas, is suas, is suas, gus nach fhaic mi sibh, agus an uair sin sìos, is sìos, is sìos, is sìos, an uair sin a-null, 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 agus a-null, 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 a-null. Nis, tha port beag snog air an fhear seo, agus bidh sinn ga sheinn còmhla, 's dòcha gu bheil sibh eòlach air a' phort, tha am port seo air òran eile, agus bidh sinn ga sheinn còmhla, agus dol suas an toiseach. Tha sinn a' dol suas agus suas agus suas. Tha sinn a' dol sìos is sìos. Tha sinn a' dol a-null is a-nall is a-null. Tha sinn a' dol a-null is a-nall. Nis, tha mi a' smaoineachadh gu bheil sinn car robach a' dol suas dha na speuran, nach eil? Nì sinn sin a-rithist. Tha sinn a' dol suas agus suas agus suas. Tha sinn a' dol sìos is sìos. Tha sinn a' dol a-null is a-nall is a-null. Tha sinn a' dol a-null is a-nall. Saoil dè ruigeas sinn ma bhios sinn a' dol suas dha na speuran? Dè an rud as fhaisge oirnn an seo? Chan eil mise buileach cinnteach. 'S dòcha an dèan sinn air a' ghealach, am feuch sinn air a' ghealach? Tha sinn a' dol suas agus suas agus suas. Tha sinn a' dol sìos is sìos. Tha sinn a' dol a-null is a-nall is a-null. Tha sinn a' dol a-null is a-nall. Seo a-nis, tha mi an dòchas nach bi cur na mara air duine sam bith, no cur nan speuran às a' chùis seo. A-nis, airson an ath fhear, tha sinn airson gum bi a h-uile duine a' crathadh, ach nuair a chanas mise stad, feumaidh sibh stad a chrathadh, chan urrainn dhuibh crathadh tuilleadh. An urrainn dhuibh sin a dhèanamh? Crath agus crath agus crath agus stad. Crath agus crath agus crath agus stad. Crath agus crath agus crath agus stad. Nì sinn sin a-rithist. A bheil sibh a' leantainn math dha-rìribh? Tha mi a' smaoineachadh gu bheil. Crath agus crath agus crath agus stad. Crath agus crath agus crath agus stad. Crath agus crath agus crath agus stad. Nì sinn sin a-rithist. A-nis tha sinn a' dol beagan nas luaithe. Crath agus crath agus crath agus stad. Crath agus crath agus crath agus stad. Crath agus crath agus crath agus stad. Nì sinn aon uair eile. Tha sinn a' dol slaodach. Crath agus crath agus crath agus stad. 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 Abair gun robh sibh math. Seo a-nis, math dha-rìribh. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil am pàirt sin a' còrdadh ribhse, nach eil? Uill, 's e a tha a' còrdadh riumsa cuideachd. Nise, tha mise a' dol a chur mo phlaide air falbh, chan eil càil a dh'fheum agamsa air mo phlaide tuilleadh. Ach tha e car coltach ris nuair a tha sibh a' coimhead suas gu na speuran, nach eil? Nuair a chì sibh air oidhche a tha ciùin agus soilleir, dè chì sibh anns an adhar? Chì sibh rionnagan, nach fhaic? Nis, ma chì sibh air a' phlaide, 's dòcha gum bi e a' coimhead coltach mar gur e sibh a chì na rionnagan. Nis, faodaidh sibh sin a dhèanamh. Tha mise a' dol ga chur air falbh. Agus a-nise, tha sinn deiseil airson ar pàirt dhen an t-seisean, far am bi mise a' dèanamh beagan leughadh dhuibh. Agus an leabhar a th' agam a-nochd, 's e seo Pìoban an Aona Phutain. Agus tha seo mu dheidhinn creutair beag annasach, car coltach ris an fhear air an robh sinn a' bruidhinn na bu tràithe. Nis, tha seo a' dol a thighinn beagan nas fhaisge orm, mar as àbhaist. Seo a-nis. Nis, seo agaibh Pìoban an Aona Phutain, agus saoil dè bhios esan a' dèanamh. Bha Pìoban eadar-dhealaichte. Bha Pìoban sònraichte. B' e robot a bh' ann am Pìoban. Bha putan mòr dearg aig Pìoban dìreach ann am meadhan a mhionnaich. Sgrìobhte air a' phutan ann an litrichean mòra dearga bha na faclan, "Brùth ann an èiginn a-mhàin." Cha do bhrùth Pìoban a-riamh air a' phutan. 'S tric a smaoinich e, an uair dè thachradh? 'S math a bha fios aig Pìoban nach robh esan coltach ris na robotan eile. Bha iadsan loma-làn phutanan is le bruthadh orra thachradh nithean iongantach. Bhiodh na robotan eile a' tarraing à Pìoban bochd ag ràdh, "Seo Pìoban an Aona Phutain. Siuthad Pìoban, brùth do phutan, seall dhuinn dè nì e." Geall nach dèan e aon chàil, mura fiù a' gobhail. Cha do chuidich e cùisean gun robh a mhàthair a' toirt air pìoban bodhaig snàtha a chur air nam biodh e fuar a-muigh. Gach turas a bhiodh na robotan eile a' bruthadh am putanan fhèin, dhèanadh iad bòst. "Seall dè nì mise, putan. Geall nach dèan thusa seo." 'S tric a bhiodh Pìoban a' miannachadh gun tigeadh èiginn is gum faodadh e bruthadh air a' phutan bheag dhearg. An e cùis èiginn a tha seo? No seo? Dè mu dheidhinn seo nuair a bhriseas an telly? Am faod mi mo phutan a bhruthadh? Aon mhadainn dhùisg Pìoban, coltach ri madainn sam bith eile. Dh'ith e a bhracaist, ghlan e fhiaclan, thug e sùil dhan an sgàthan air a' phutan mòr dearg, a' smaoineachadh air dè thachradh nam biodh e a' dol ga bhruthadh. Ach air a' mhadainn seo, bha rudeigin eadar-dhealaichte. Bha rudeigin ceàrr. A-muigh air an t-sràid, bha gach duine nan dream, a' ruith is a' reugail le èigh mhòr an eagail. "Tha na trusadhan an seo! Tha na trusadhan an seo! Dè nì sinn?" Bha pìoban air cluinntinn mu na trusadhan, sgeulachdan eagalach a chumadh na dhùisg iad tron oidhche, air falach a-staigh fon a' phlaide. Bha na trusadhan beag, molach, coimheach, le màsan uaine, a' siubhal tro fhànas a' sireadh meadail sgeulachd Chaille. Bhiodh iad ga thrusadh, ga thilgeil dhan inneal bruthaidh biastail, agus a-mach air a' cheann eile, thigeadh poitean tì. 'S dòcha gum faigh mise fear dhen fheadhainn seo. Thàinig na trusadhan tron oidhche nuair a bha a h-uile duine nan cadal, agus ghabh iad làmh an uachdair air planaid Phìobain. Bha na robotan uile a' gal is na trusadhan a' falbh leotha sìos an t-sràid mhòr chun an taigh-fhànais agus an inneal bruthaidh biastail. "Cuidich sinn! Tha sinn uile brùite agus nì iad poitean tì dhuinn. Ò, nach bi sin dìreach eagalach." Sheall Pìoban ri mhàthair agus thuirt e, "Mam, Mam, chan eil mise airson a bhith nam phoit tì. Dè nì sinn? An e cùis-èiginn a tha seo?" "'S e, Pìoban, 's e cùis-èiginn a tha seo. Siuthad, bruth do phutan. Is tusa a-mhàin a nì ar teasairginn a-nis." Chuir Pìoban a chorrag air a phutan mòr dearg air a mhionach. Dhùin e a shùilean agus bhrùth e air a phutan. Ach cha do thachair càil. Ach mus do sheall iad riutha fhèin, gling agus glang, nach ann a chualas. Brag! Dh'fhalbh Pìoban mar rionnag an earbail, nas luaithe na an rocaid as luaithe, suas nas àirde is nas àirde, suas dhan an iarmailt. Bhrùth e a phutan a-rithist, agus thàinig gathan deàlrach gorm a' lasadh a-mach bho chorragan agus bho bhàrr a bhrògan, a' glacadh nan trusadhan fon a' chùl agus a' tionndadh na màsan aca cho dearg ris an teine. Ho, ho. Bhrùth Pìoban a phutan an treas turas agus thàinig dian lasair a lìon an t-adhar gu lèir le solas. Siud na trusadhan torrach air tharrach gun stiùir gun òrdugh. Bha de dh'eagal aca bho Phìoban agus a chomasan is gun do rinn iad às aig peilear am beatha a-steach dhan an taigh-fhànais. A-mach à seo leotha is chan fhacas iad gu bràth tuilleadh. Sheas na robotan gun ghluasad a' coimhead air Pìoban le mòr-iongnadh. Còmhla, thòisich iad a' leum suas agus sìos, a' gàireachdainn agus ag èigheach agus a' seinn. Gling, glang, glang, chaidh Pìoban chun na gealaich. Gling, glang, glang, nì piotan pìoban brag. Gling, glang, glang, tha bodhaig snàth aig Pìoban. Gling, glang, glang, cò as fheàrr na Pìoban? Thog iad uile Pìoban air an gualainn is dh'fhalbh iad tron a' bhaile a' seinn agus a' dannsa. An oidhche sin, bha Pìoban fhathast air bhioran mu na thachair nuair a bhrùth e a phutan mòr dearg. Nuair a bha a mhàthair ga shocrachadh san leabaidh, dh'fhaighnich Pìoban, "An dùil am brùth mi mo phutan gu bràth tuilleadh?" "Tha mise an dòchas nach tig sin ort, Pìoban, ach cò aig a tha fios?" Leis a sin, phòg i Pìoban le oidhche mhath, chuir i às an solas, agus mus canadh tu gling, glang, glang, bha Pìoban na shuain-chadail. Seo a-nis, siud agaibh sgeulachd mu Phìoban an aon phutain, agus abair gun robh sin spòrsail. A bheil putain aig mionach duine sam bith eile agaibhse, an fhìor rud seo? Chan eil fhios agam a bheil. Nis, airson an ath òran a tha sinn a' dol a sheinn, tha mise a' dol a chleachdadh a h-uile h-ainm a th' agam air mo bheulaibh, agus tha sinn a' dol a sheinn rudeigin còmhla. Nis, mar as trice, bhithinn ag ràdh gun robh bàta a' seòladh air a' chuan, ach leis gu bheil sinn a' seinn agus a' dèanamh sgeulachd mu dheidhinn na speuran an-diugh, tha mise a' smaoineachadh gun dèan sinn Tha Soitheach a' Sgèith anns an Adhar, dè ur beachd? Agus cò bhios ga stiùireadh? Uill, tha sin a' dol a dh'fhaighinn a-mach. Nis, tha mise a' dol a ghabhail grèim air Bookbug airson seo a dhèanamh, agus tha sinn a' dol a dhèanamh leum suas is sìos, leis gu bheil sinn ann an soitheach. Tha soitheach a' seòladh anns an adhar, tha soitheach a' seòladh anns an adhar, tha soitheach a' seòladh anns an adhar, is aghaidh bidh ga stiùireadh. Seo a-nis, nì sinn a-rithist e. Tha soitheach a' seòladh anns an adhar, tha soitheach a' seòladh anns an adhar, tha soitheach a' seòladh anns an adhar, is Matthew ga stiùireadh. Tha soitheach a' seòladh anns an adhar, tha soitheach a' seòladh anns an adhar, tha soitheach a' seòladh anns an adhar, is Ryan ga stiùireadh. Tha soitheach a' seòladh anns an adhar, tha soitheach a' seòladh anns an adhar, tha soitheach a' seòladh anns an adhar, is Daniel ga stiùireadh. Nis, am faca sibh riamh cù aig stiùir soitheach? Uill, tha sinn a' dol ga fhaicinn a-nis. Tha soitheach a' seòladh anns an adhar, tha soitheach a' seòladh anns an adhar, tha soitheach a' seòladh anns an adhar, is Màiri ga stiùireadh. Tha soitheach a' seòladh anns an adhar, tha soitheach a' seòladh anns an adhar, tha soitheach a' seòladh anns an adhar, is Grace ga stiùireadh. Agus aon eile, tha cuideigin eile againn cuideachd. Tha soitheach a' seòladh anns an adhar, tha soitheach a' seòladh anns an adhar, tha soitheach a' seòladh anns an adhar, is Kirsty ga stiùireadh. Agus mu dheireadh. Siubhal, ubhal, lady um, siubhal, ubhal, lady um, siubhal, ubhal, lady um, siubhal an siubhal. Seo a-nis, math dha-rìribh. Tha sibhse math le ur mac-meanmna, nach eil? Bidh sibhse a' faicinn rudan nar n-inntinn, nach bi? Tha sibh math, math air sin. Nise, tha sinn a' tighinn chun an deiridh, ach tha òran no dhà eile againn a bhios sinn a' seinn. Agus a' bruidhinn air rudan a bhios sinn a' faicinn anns an adhar, can ma tha uisge air a bhith ann, agus an uair sin ma thig a' ghrian a-mach, dè bhios sinn a' faicinn a' nochdadh anns an adhar? Agus tha cumadh air mar seo. A bheil fios agaibh? Tha sinn a' seinn mu dheidhinn rè. Agus a bheil fios agaibh cuideachd dè na dathan a bhios air? Nis, nuair a bhios sibh a' faicinn tè dhen a seo, 's e bogha-frois a th' ann. 'S dè na dathan a th' ann? Tha buidhe, uaine, dearg agus pinc, purpaidh is orains is gorm. Is bidh sinn a' seinn còmhla, a bheil cuimhne agaibh dè am fonn a th' air? 'S e fonn gu math, math snog a tha seo, 's tha e gu math socair. 'S tha e math son an aimsir dhen an latha. Buidhe, uaine, dearg is pinc, purpaidh is orains is gorm. Dathan aig a' bhogha-frois, aig a' bhogha-frois, aig a' bhogha-frois bhrèagha. Is nì sinn sin aon uair eile. Buidhe, uaine, dearg is pinc, purpaidh is orains is gorm. Dathan aig a' bhogha-frois, aig a' bhogha-frois, aig a' bhogha-frois bhrèagha. Nise, 's dòcha gu bheil feadhainn agaibh gu math cleachdte ri bhith a' dèanamh dealbh de bhogha-frois a-nis, leis gu bheil bogha-frois a' nochdadh ann an uinneagan dhaoine, airson taing a thoirt dhan a h-uile duine a tha fhathast ag obair an-dràsta gus ar cumail a' dol. Bheil duine sam bith air bogha-frois a dhèanamh agus air a chur dhan an uinneag far am faic bhean na posta, no duine sam bith a tha ag obair na nurse no na dotair? Uill, ma tha sibh air sin a dhèanamh, tha sin uabhasach fhèin snog. Agus bidh sin a' toirt gàire air an aodann. Agus tha mi cinnteach gum bi e a' toirt gàire air aodann a h-uile duine a tha sibh a' faicinn cuideachd. 'S math a tha sibh a' dèanamh. Nise, airson an dàrna h-òran mu dheireadh, tha sinn a' dol a sheinn òran mu dheidhinn rudeigin eile a chì thu a' priomadh shuas anns na speuran. Saoil dè th' ann? Nise, an uair an e soitheach fànais a th' ann, mar a bha sinn a' leughadh anns an leabhar, no a bheil e priobadh fad an t-siubhail, rudeigin a chì sinn? Tha mise a' smaoineachadh gum bi sinn a' faicinn tòrr mòr rionnagan, nach bi? Agus tha òran againn a bhios sinn a' seinn, gu h-àraid mu dheidhinn rionnag bheag, nach eil? Tha sinn a' dol a sheinn còmhla rium. Priob, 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 rionnag bheag. Saoil a-nis cò thu no dè, shuas os cionn an t-saoghail gu lèir, 's tu mar ghrìogag anns an speur. Priob, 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 rionnag bheag. Saoil a-nis cò thu no dè. Seo a-nis, nì sinn sin aon uair eile, agus a-rithist gu math, math sàmhach, agus 's dòcha gum faigh mise cothrom norrag bheag a ghabhail fhad 's a tha sibh a' seinn. Nì sinn sin. Priob, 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 rionnag bheag. Saoil a-nis cò thu no dè, shuas os cionn an t-saoghail gu lèir, 's tu mar ghrìogag anns an speur. Priob, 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 rionnag bheag. Saoil a-nis cò thu no dè. Ò, gabh mo leisgeul, thuit mi fhìn is Bookbug nar cadal a-rithist, agus chan e Bookbug a bha srann, chan ann agamsa. Nise, tha sinn air a bhith seo, nì bha leth-uair a thìde a-nis, agus tha sin a' ciallachadh nach eil againn ach aon òran eile ri dhol. Agus ma bhios sibh cleachdte ri Bookbug, seisean Bookbug a dhèanamh, bidh fios agaibh gum bi sinn a' crìochnachadh dìreach mar a bhios sinn a' tòiseachadh, le bhith ag ràdh tìoraidh a h-uile duine an turas seo, agus le ar làmhan, dol sìos chun an uchd. Tìoraidh a h-uile duine, tìoraidh a h-uile duine, 's math gun robh sibh ann. Tìoraidh a h-uile duine, tìoraidh a h-uile duine, 's math gun robh sibh ann. Ai, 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 's math gun robh sibh ann. Ai, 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 's math gun robh sibh ann. Agus aon uair eile, a h-uile duine còmhla. Tìoraidh a h-uile duine, tìoraidh a h-uile duine, 's math gun robh sibh ann. Tìoraidh a h-uile duine, tìoraidh a h-uile duine, 's math gun robh sibh ann. Ai, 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 's math gun robh sibh ann. Ai, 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 's math gun robh sibh ann. Seo a-nis, uill, tapadh leibh airson a bhith còmhla rium an-diugh, tapadh leibh dha Ivy agus Matthew, agus dha Ryan, Daniel agus Mara, agus cuideachd tapadh leat dha Grace agus Kirsty. Nise, bidh mise air ais air Diciadain le seisean sgeulachd. Nis, cha bhi seinn is gluasad anns an t-seisean sin, ach bidh trì sgeulachdan againn, a bhios freagarrach do dhaoine aig gach ìre. Agus an uair sin bidh mi air ais air Dihaoine aig 10:30 le seisean Bookbug eile. Ach mura h-eil sibh buileach deiseil le Bookbug fhathast, bidh Lindsay an seo an ceann cairteal na h-uarach airson Bookbug anns a' Bheurla, agus tha mi an dòchas gum bi sibh ann còmhla rithe. Ach an-dràsta tha agamsa ri falbh, agus tha mi ag ràdh tìoraidh an-dràsta dhan a h-uile duine. Tìoraidh, tha mi an dòchas gum bi latha math agaibh. Tìoraidh a-nis.